Hujan es dan angin kencang membuat papan reklame runtuh, serta menyebabkan banjir di Tasikmalaya. Video kepanikan warga pun terekam dan tersebar di sosial media. Berikut liputannya. Sejumlah rekaman video amatir merekam kejadian hujan es dan angin kencang di Tasikmalaya, Jawa Barat. Kepanikan juga terlihat di sejumlah pusat perbelanjaan, bahkan sebuah kubah masjid runtuh dan menimpa atap rumah warga. Sejumlah pohon pun ikut tumbang dan membuat banjir di sejumlah titik jalan. Sebuah truk juga tertimpa papan reklame akibat kencangnya angin. Ya, tadi pukul 14 kita sudah mendapatkan berbagai informasi dan laporan tentang terjadinya pohon tumbang di berbagai titik. Kami mencatat sementara ada 11 titik pohon tumbang yang menghalangi akses jalan dan menimpa jaringan listrik di Kota Tasikmalaya. Untuk mempercepat pendaftaran, BPBD Tasikmalaya bekerja sama dengan TNI dan Polri dan dibantu oleh para relawan. Dari Tasikmalaya, Jawa Barat, reporter TPRJ melaporkan.